أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас къабул гьабеги, диналъул вацал, яцал. Гьаб баракатаб мажлис, лъикӀаб мажлис, нилъер диналъул вацал. Нилъее лъикӀаб вагӀзагун, берцинаб насихӀатгун, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагасул бицун, цинги нилъехъ рачӀараб гьаб бадриги Аллагьас щибаб гали рикӀкӀун, гьаниб бараб щибаб лахӀзат рикӀкӀун, аза-азар ажру хъвайги, къабул гьабиги, Аллагьас тавфикъ кьеги киназего малъараб гьабизе. Диналъул вацал, цинги гӀемер бицун щиб гьабилеб, хӀисаб гьабиха нилъеца, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъехъе чи витӀигун, инсан нилъеда жо малъизе чи витӀиго, гьеб кӀудияб рахӀмат буго. Нилъеда гурхӀун Аллагьас нилъее бокьухъе нужецаго балагьи хӀакъаб нухин течӀогун, нилъеда малъизе чи витӀун вуго. Дов чиги, цинги нилъехъе витӀарав инсан, гьев витӀун вуго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъехъе бищун хириявлъун. Жиндир махлукъалда гъорлъан бищун хирияв витӀун вуго нилъеца, цинги бицана, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, бищун хирияв МухӀаммад витӀун вуго нилъехъе. Аварагзаби ритӀиго нигӀмат буго, аварагзабазда гъорлъ бищун хирияв нилъехъе витӀун вугоха. Гьедин гьев, гӀалайгьиссалам, аварагас динги нилъее, гӀалайгьиссалам, аварагас амуха: «بعثت بالحنيفية السمحة». Дун витӀана батӀулал жалаздасан, битӀараб хӀакъаб нухалда цинги чӀараб, батӀияб мекъал диназдасан жиб битӀаралде, битӀараб рухда чӀараб, السمحة, гьабизе захӀмалъи жаниб гьечӀеб, гьаб диналъун витӀанин абун. ГьетӀаса хӀисаб гьабиха, диналъул вацал, гьев, гӀалайгьиссалам, авараг витӀиялдалъун нилъее ккун бугеб кӀудияб рохел, нилъее щун бугеб талихӀ, гьесул витӀияб гьеб дагӀват, гьеб ахӀи нилъехъе гьаб дуниялалда васан щугоги анкьго къоялъул машиналда рекӀун мехалъ гьедигӀан нух унаанха цебе, гьедин къоялъ нухул манзилалдасан нилъехъеги Аллагьас щвезабун буго гьеб хеккуголасанго. Гьеб кигӀан кӀудияб нигӀмат нилъее бугебали Аллагьас кьун нилъеца хӀисаб гьабиха, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам авараг ракьалдаго витӀиго кӀудияб нигӀматлъун, ракьалда гъосда нахъе лъаращинал чагӀазе кӀудияб нигӀматлъун чӀана. Гьелъул гӀемераб, гӀемераб рахъалъа, батӀи-батӀияб рахъалъа нигӀматлъун. Цинги Аллагьасда божилъиялъул гуроги цоги-цогидабги гӀемераб, цинги нигӀматлъун чӀана гьеб нилъее витӀи. Аллагьас Къуръаналда цо аяталда абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها», абун Аллагьас цо аяталда. Нужеца рехсейила Аллагьасул нигӀмат нужее Аллагьас кьун бугеб. «إذ كنتم أعداء», нуж кинан тушбаби рукӀичӀищила. Данде кколарел, цоцалъ рекъоларел, иман гьечӀел гӀадамалха, Аллагь лъаларел, Аллагьасда божуларел гӀадамал тушбаби рукӀинчӀищила. Гьедин ракьалда тӀакиси-киги букӀараб къагӀидаха. Тушбаби нилъер гьаниги нилъер тарихалдаса лъалаха тушбаби рукӀаралъи. Дол рарал цинги хъулби, дол вишкаби гьанже, дол щерали жал рукӀаран тӀаде кӀанцӀи, аскӀобги росу тӀаде кӀанцӀун, цоцазда тӀаде кӀанцӀун, рагъун, бахъун, цоцахъа жо бахъулей гьединаб махлукъ букӀана ракьалда тӀад. «فألف بين قلوبكم», Аллагьас нужер ракӀал цоцалъ гьуин гьаричӀищ? «فأصبحتم», нуж лъугьинчӀищ, «بنعمته», Аллагьасул нигӀматалъун, «إخوانا», вацаллъун. Вацаллъун кин лъугьарал? Я МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас ракьалде бачӀана нурул ислам, исламалъул нур, нуру тавхӀид, нурул, цинги гьеб якъиналъул нур, гьеб нурал щваравщинав чи вацал лъугьанаха, лъугӀана гъол рагъалги, лъугӀана гьоркьоб букӀараб тушманлъиги, киналниги вацаллъун лъугьана. ТӀаде жоялъеги гьедин тушманлъиялдаги гьеб къварилъалде рукӀарал нуж, «وكنتم على شفا حفرة من النار», нуж рукӀана жужахӀалъул цӀадул рагӀалда киналниги. ЦӀадаре ккей гуреб жо нужее букӀичӀо. Цониги кӀиго чи цоцалъ тушманлъиялда вугеха, кӀиявгоги мекъав, цонигиясда Аллагь лъалечӀелъул. «فأنقذكم منها», Аллагьас гьелдаса хвасар гьаруна нуж. Аллагьас нилъее бицунеб аяталда: «كذلك يبين الله آياته لعلكم تفلحون», батилин ккола хадуб, Аллагьас жиндир аятал гьедин баян гьарула, нужер талихӀ букӀине нужее. Жинца Аллагьас жиндир хӀукму баян гьабулан абун абулеб Аллагьас гьеб аяталда. Нилъеда бичӀчӀизе, кигӀан кӀудияб нигӀмат, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, авараг вачӀиналъун ракьалда тӀад лъугьарабали. Гьединлъидал, диналъул вацал, жакъа нилъеца хӀисаб гьабеха, ТӀадегӀанав Аллагьас бокьухъе жинца щиб жо гьабунаниги, Аллагьасул махлукъ буго нилъ, жин бижарав чи, нилъ рижарав чи дов вуго, нилъеда сверухъ бущинаб бижарав чиги дов вуго. Дос кинан гьабун букӀананиги, тӀад кӀалъалев чи досда гьечӀелъул, жиндица бижараб жоялда, нилъецаго цо гьабулеб, цинги нилъецаго, хотя нилъеца гьабулеб жогицин, Аллагьас бижараб бугониги, нилъеца гьабураб жоялда мина балес, мина бокьухъ баларищ? Аллагь суца щай балин, Аллагьасда гӀайиб чӀвалев чи унаго, жинца балеб жо бокьухъ гьабилан абулеб ихтияр букӀунго нилъер. Гьединго Аллагьас нилъ бокьухъе рижизе, бокьухъе ратизе рес вукӀарал чагӀи руго, амма балагьеха, кигӀан кӀудиял нигӀматалги тӀаде чвахизарун Аллагьас нилъ рижун ругещали. Нилъ ратизарун куц балагье, нилъ цинги тӀоритӀун куц балагье. Саллаллагьу тагӀала салам авараг бищун хирияв витӀун. Гьесул цинги, эсаса хадуб бищун хириял гӀадамал нилъер умматалъ жаниб Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, ридвануллагьи гӀалайгьим ажмагӀин, рицӀун. Малаикзабаздасан гьел хириял рукӀин абулеб имамзабаца. Гьединал хири-хириял гӀадамал гьезул ирсилал жакъа къоялъ ракьалдаги хутӀизарун нилъее канлъи, исламалъул гьаб чирахъ кинигин, гьаб нилъера цинги цеве-цеве кьумачӀунеб канлъи киниги, гьадинал канлъи исламалъул нурги тӀаде чвахизабун, гьеб малъизе, лъазабизе, бичӀчӀизабизе гӀадамалги кьун, гьаб санагӀалъиги кьун, гьаб цо дуниялалда тӀад бугебщинаб къварилъи балагьи гьебги гьечӀогун, гьадин тун вуго Аллагьас нилъ. Щиб жо нилъеца Аллагьасдасан гьаризе бокьун бугеб? Щиб жо нилъее къваригӀун бугеб тӀокӀаб тӀадеги? Щиб жо тӀокӀаб нилъее къваригӀараб жо бугищ? Цогиги Аллагьасда нилъее гьабеян абураб гьаризе жо бугищ нилъеца гӀатӀилъиялъул рахъалъан, дуниялалъул рахӀаталъул рахъалъан? Нилъеда бараблъун бугеб, нилъеца гьабизе, Аллагьас гьабизе бугеб гӀибадат гьабизе, гьелъул рахъалъан Аллагьасда гьаризе жо нилъер щибго хутӀун гьечӀо, диналъул вацал. Аллагьасда гьаризе хутӀун буго нилъее тавфикъ кьен, нилъер рекӀелъан цинги дуниялалдехун бугеб рокьи, къвахӀ, цинги Аллагьасул рокъове машгьидалде рачӀине, гӀибадат гьабизе, Аллагьасе руссине, цинги нилъ риччалареб жо, насан нилъее тавфикъ кьен, гьелдехун руссине, иблис къезабен гьаризе хутӀун бухани, гьаризегӀаги нилъеда кӀвезе ккеларищха? Нилъего загӀифлъиялъе дарслъун букӀине бицунеб хабар буго, нилъеца балагье, тӀадегӀан Аллагьас чвахизабун бугеб нигӀматал нилъ тохгоги. Кутакалда тохго рукӀун, диналъул вацал, нилъ. Мажгиталда нилъеца щибаб соналъ бицаниги, мажгиталда хьвади цӀикӀкӀун гьечӀо дагьлъун гурони. Щай нилъее щиб жо ккани, нилъеца щиб жо абилеб Аллагьасда къиямасеб къоялъ цебе чӀана, дие бичӀчӀулароха. Нилъ дагьанго тох рукӀине бегьуларо, диналъул вацал. Нилъеца цо тадбир гьабизе ккола, Аллагьасе лагълъи гьабиялде, гӀибадат цӀикӀкӀинабиялде руссин ккола. ЧӀумал кодоб ккочӀев чиги гьечӀо, амма рукӀине кколеб муридлъи гьабулев чиги лъугьун дагьлъун инехъун вуго. Цинги гьединал гьелда релълъарал гӀунгутӀаби гӀемерлъун руго нилъер, нилъ заманаялъ тох гьарулел руго, диналъул вацал. НигӀматал, нилъее Аллагьас кьурал нигӀматал шукруялъе сверизабизе кколеб бакӀалда, никъмат ццин бахъиялъе сверизабиялде хӀинкъи бугеб хӀалалда бачӀунеб буго заман-заманалда. Гьелъинги Аллагьасда гӀемер гьаризе ккола, Аллагьасе гӀемер руссине ккола, гьеб МухӀаммадил саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул суннат цӀунун. Гьесие бокьулеб букӀараб, гьалъе церахъалъ бицунаха. Аллагьас абулеб: «إن كنتم، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Аллагь рокьулелъун нуж ратанани, нуж дида нахърилълъайин абун буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассаллам, аварагас. «يحببكم الله», Аллагьасе нужги рокьула. Досде цӀикӀкӀун руссине нилъее жакъа гӀадин санагӀат бугеб гьечӀоха. Жакъа гӀадин нилъее санагӀат киданиги букӀун батиларо. Нилъеца хӀисабе умумуца Аллагьасда лагълъиги кин, гӀибадатги кин гьабулеб букӀараб. Дозие гьаб дагьа-макъаб нилъеца цуйтӀинаб жо гьабуниги, цуйтӀинаб квер рагъариялъун нилъеца гьабулеб хӀалтӀи гьабизе ккани, доз базе кколеб букӀарабщинаб заманги, дозул унеб букӀарабщинаб мехги гьеб жо гьабулаго. ГӀиси-бикъинаб цо щиб гуреб хӀалтӀи гьабулаго. Жакъа нилъеца техника бачун бухъун, техника бачун, цинги цӀакъ бигьалъиялда гьабулелъун бугеб хӀалтӀи доз квераллъун гьабизе ккани, унеб букӀарабщинаб заман дозул доб жо гьабулаго. Добги гьабулаго, росде хӀажат бугебщинаб жоги чӀезабулаго, цинги жамагӀаталъул хӀалтӀиги цебе бачунаго, цоги-цоги жоги бачунаго, тӀадеги гӀибадат гьабизеги дозул унеб букӀараб къуват. Нилъедан тохго бегьиларо, диналъул вацал, Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьасеги руссине, цинги Аллагьасе гӀемер гьардезе, гьаб бала нигӀматазда хадуб ццин бахъин гуреб Аллагьасул тавфикъ, гьеб нигӀматалъе шукру гьабизе тавфикъ кьегин абун гьаризе ккела нилъеца. Аллагьас гьеб гьабизе нилъее киназего насиб гьабиги. Саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам аварагасул шафагӀатги нилъее насиб гьабиги. Цинги нахъе чӀахӀиял чагӀазул баракатги Аллагьас нилъее насиб гьабиги. Балагьасан цӀунуги таги. Аллагьас гьалъухъабазеги дин берцинаб хабарго рачӀине, щибаб нилъее рачӀине тавфикъ кьеги, нилъее нахърилълъине нилъееги тавфикъ кьеги Аллагьас, киназего ТӀадегӀан Аллагьасул салам чвахизареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.